Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Nou vwar foutbol, dan bann match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi. Lo laplenn Praslin, i annan Red Star Defence Forces ki'n bat Light Stars par 2 gol lo 1. E dan lot match ki ti zwe lo laplenn La Digue, i annan La Passe ki li in perdi 3 gol lo 1 kont Saint Louis. Antretan ki lo Stad Linite, i annan lekip Digwa Anse Réunion ki'n fer viktwar 4-2 kont Au Cap. Nou kontinyen nouvel avek volleyball, kot ozordi ti annan bann match Lig Dezyenm Divizyon. Lo kote bann fanm, Saint Louis Bombers in fer viktwar 3 set lo 0 kont ASU Youth. Island Pearl li i bat Triers 3 set lo 0. E pli tar apremidi, dan dernyen rankont, annan Victoria Sisters ki ti osi perdi 3 set lo 0 kont lekip Baie Lazare Saint Francis Sisters. Nou pou reste touzour avek volleyball, kot dan match Lig Dezyenm Divizyon pour bann zonm ki ti zwe yer, ti annan viktwar pour Outsiders. Zisteman, sa lekip in dir ki zot priyorite sa lannen i pou ranport tou konpetisyon ki pou fer pour bann lekip Dezyenm Divizyon. Dan de rankont lig, Outsiders in konn otan viktwar, yer zot ti bat Airwaves 3 set lo 1. Pour lekip Airwaves, zot antre dan sa rankont avek bi ki zot touzour reste sa lekip ki kapab fer sirpriz dan Lig Dezyenm Divizyon. Zot ti'n fin tat zot sans kont Outsiders e lafors dan Lig Dezyenm Divizyon, preski dir sak fwa ki zot dan sa divizyon. Skor 9 lo 4, lantrener Gaëtan William ti annan keksoz pour dir, senpleman son bann zwer pa ti dan zwe la dan sa premye set. Outsiders se ti senpleman mentenir zot pli bon kalite. La, se zot ki ti vedir pli bon dan tou departman volleyball. 20 lo 8, ti enposib vwar ki mannyer Airwaves ti pou kapab retournen dan sa rankont. E ler ki latak Mervyn Marie-Jeanne i pase, Outsiders konfortab e byen fer, la byen konmanse pran premye set 25 lo 11. Toudswit ti merit en zafer fasil pour Outsiders. E ler bann zwer lantrener Roddy Fino i deside pran keksoz fasil, vedir mank konsistan dan zot zwe, ti'n zis tonm lo bon moman pour sa lekip Airwaves, ki fodre dir la se zot ki pou fer syenn en pti pe kontrol dan sa dezyenm set, 15-14, pour menm ariv 21 partou. Me sa lekip Airwaves ki ti pe debrouye byen zot fason, nenport koman zot ti pe fer sir ki la sa dezyenm set pa kit zot ditou. Alor, fer sir ki zot pran e la 25-22 pour separ en pti pe sa lekip Outsiders, pour zot pa kapab pran sa dezyenm set, vedir byen pour Airwaves ki met skor 1 partou. Ti'n zis relev Outsiders pour fer zot konnen ki volleyball pa gannyen lo papye, menm si zot ti favori. Sirtou ler ou pran kont ki dan sa trwazyenm set Airwaves i fer skor egal 9 partou, vedir zot ti antete la sa lekip pour fer en diferans. Pour Airwaves, zot menm devan 14-11, ti neseser pour Outsiders, ki ti vreman annan kalite pour kapab fer en diferans, alor deside met tou deor si zot pa ti anvi ganny anbarase par sa bann zwer Airwaves ki ti pe mazin rod en sa set, e moman ki Outsiders i zis fer mont en pti pe zot nivo, Airwaves i zis tap dan tir, zot pa kapab bare, ler skor in ariv 23 lo 13, e lo latak ansyen zwer lekip Mont Buxton, Freddy Porris, Outsiders i pran dezyenm set la, 25-14, pour fer vin 2 lo 1. Donk la dan sa katriyenm set, se ti demann plis sorti kot bann zwer dan sa lekip Airwaves. Zot zis pa kapab retrouv zot performans dezyenm set. Parler dan sa katriyenm set, se senpleman zwe ranpli avek bann fot bet, parler bann fot personnel ki zis rann zot rankont pa tro zoli ditou, me zot ti kapab fer pli byen, 20 lo 16, pour Outsiders reste for dan sa ki zot ti krwar ki zot ti pe fer byen, parski zot pa ti anvi keksoz i al mal, zot ti'n deza ganny tape avek sa lekip dan dezyenm set. La dan katriyenm set, kontinyen gard sa bon konsistan dan zwe, e fer sir ki Outsiders i met tou pour zot met en lafen avek sa rankont. E lo latak Louis Mancienne, Outsiders li i fer sir keksoz i fini lanmenm la dan sa rankont volleyball, vedir pran katriyenm set 25-19 pour fer termin 3 lo 1. E nou dezyenm game sa sezon, mon pou dir kondisyon fizik nou bann zwer i pe konmans amelyore. Sa skor i favorab, 3 lo 1, nou ti pe ekspekte li 3-0, akoz nou vin aim pour lig ek double dan dezyenm divizyon sa lannen. Sa i nou aim. Yer, lekip New Boys Youth ti reisi fer viktwar 3 set lo 1 kont nouvo veni dan Antretan, dan lot rankont volleyball yer, lekip New Boys Youth ti reisi fer viktwar 3-7 lo 1 kont nouvo veni dan dezyenm divizyon Saint Francis. Sa zenn lekip in dir ki an 2018 zot pe vin rod en plas parmi trwa meyer lo klasman dezyenm divizyon. Pour lekip Saint Francis Brothers ki baze Baie Lazare, ti pe fer zot dezyenm rankont dan lig depi zot larantre sa sezon. Pe konmanse sa lannen, nou pe target pour sorti parmi trwa, selman nou a seye, nou a gete, nou a lager. Pour Saint Francis ki pe zwe an blan, ti perdi dan zot premye rankont, alors dan lespri, menm si zot nouvo dan lig dezyenm divizyon, me volleyball pa paret nouvo pour laplipar sa bann zwer ki baze Baie Lazare. En premye set kot la zot ti pe anmenn byen, zot devan la sa lekip Saint Francis kont New Boys 16 lo 10. Vedir byen fer la pour zot kapab kit New Boys Youth en pti pe deryer, an retar en pti pe dan zot kalite zwe. La sa lekip Saint Francis anba lantrener Louis Conrad Marie, se zot ki ti ankor pe met en pti pe zot kalite la dan sa premye set, ler zot fer skor 23-11, ti kler se zot ki ti annan kontrol total e byensir zot ti pou bezwen fer sa diferans. Tre pe pour bann zwer Ralph Denain kapab donnen la dan sa premye set e lo zwe Attila Kadans, li ki touzour dan basketball, Saint Francis ti pran pa enportan, i pran premye set 25-12. Saint Francis ti en pe konfortab la, me zot ti merit kontinyen lo sa bon kalite ki zot ti'n kite dan premye set, me pour New Boys Youth ki zot ti pe lager lo tou boul, fer sir ki tou keksoz i konte, alors difisil pour les zot ganny bate fasilman e menm la perdi sa dezyenm set. Ler ti'n ariv 8 partou, me apre Saint Francis ti'n zis en pti pe bloke dan zot zwe, ler skor li 16 lo 13. New Boys Youth, se ti pa ler zot zwe rapid ki fer en diferans, ti anvi ki sa dezyenm set pa al fer zot vin keksoz pli konplike. Alor zot merit fer en diferans e ler ki atakan sa lekip Saint Francis, Sam Dean, li i met son latak dan net, la vedir keksoz i tonm byen pour New Boys Youth ki pran sa dezyenm set 25-17 pour fer vin 1 partou. Dan trwazyenm set, lapros le de lekip se ti pour gete lekel ki pou kapab fer sa rankont en pti pe tonm byen dan zot faver. New Boys Youth ti anvi kontinyen kot zot ti'n kite. Saint Francis ti mazin refer apre sa defet dezyenm set, me dan trwazyenm set, ler skor ti egal 17 partou. Depi la, se ti vedir la sa rankont ti kapab al nenport kote, me lekip avek mwens fot ki pou kapab pase. Donk la, se ti New Boys Youth en pti pe pli byen dan zwe volleyball ki sa lekip Saint Francis ki fek formen an 2018. New Boys Youth reste konsantre, war dan sa ki zot ti pe fer, zot abilite parey sanz en pti pe kalite sa zwe. Ankor Sam i met pour li dan net la ver lafen sa rankont, vedir keksoz tonm byen pour sa lekip an rouz, vedir se zot ki ankor reste en pti pe dominan. La zot pran dezyenm set 25-20, ti'n ariv 2 lo 1. Depi la, montanny ti'n vin pli apik pour Saint Francis kapab regrenpe, i fer en pti pe diferans. Sirman la rod pli bon meyer fason pour zot kapab retourn dan sa rankont. Apre, se ti konnen ki lavi dan lig dezyenm divizyon pa ti pou enn fasil, zot fek fer zot larantre, zot ti'n deza ganny zot batenm dife. Alor, se ti pa ler reste konsantre ki kapab fer en pti pe sa diferans. Kantmenm sa, zot pa ti pe mal debrouye an term zwe en lekip, 18-22. New Boys Youth, zot ti pe mazin lekontrer, zot pa ti anvi ki sa rankont la i al desid dan senkyenm set. Alor, zwe meyer volleyball avek bi ki tou keksoz i tonm pour zot, la sa lekip an rouz, se sa ki zot ti pe fer. E met lafen avek sa rankont ti sirman dan lespri sa lekip New Boys Youth. Touzour se Sam ki rann faver sa lekip New Boys Youth dan son bann dernyen latak, se li ki forse met dan net, la vedir pwen i tonm ankor byen pour sa lekip New Boys Youth ki pran sa katriyenm set 25-20 pour fer fini 3 lo 1. Ozordi ti vreman enteresan. Pa ti ekspekte se sa lekip ki'n vini dan premye divizyon pou alaoter koumsa. Nou menm, nou premye set, mon kapab war ki nou demoraliz en pti git. Me ler dezyenm set in vini, nou kapab aranze, met lekip ansanm, fer sir ki nou kapab pran sa trwa set normal, pran en viktwar. E pour prosen match ki pe vini, nou pe vin all out pour nou kapab rod ankor viktwar pour ki afen nou kapab fini premye ouswa dezyenm lo latab. Pa mal pour nou konmanse, dezyenm match, pa'n mal zwe, nou ti perdi 3-0 lot fwa, me nou lager, nou gannyen, gannyen, nou kapab fer. Dan handball, dan bann match lig pour fanm ki'n zwe ozordi, i annan MF Storm ki'n bat Pulse 22 lo 12, e Anse Royale Sisters li walk over APC Sisters. Antretan, lo kote bann match zonm, ti annan ankor walkovers pour Super 8 kont Anse Royale Brothers, e Duranta Brothers in osi walk over Junior, e dan match zwe tar ozordi apremidi, i annan AC Brothers ki li fer viktwar 36-23 kont Quincy Mampo. Federasyon Hockey Sesel pe entansifye son progranm pour anmenn plis aktivite pour bann zenn. An se moman dan vakans, i annan en tournwa pour bann lekol segonder ki pe fer dan Sanmdi. Sa tournwa pe regroup sis lekol e pe zwe lo de round. Apre premye lazournen sa tournwa, se lekol Anse Boileau ki ti fini avek maksimonm pwen. Okour sa bann dernyen lannen, enn de zenn in konmans montre lentere dan hockey. I pa zis dan bann distrik kot sa sport ti annan sa popilarite, la nou pe koz parey Anse Boileau, Plaisance e Beau Vallon, me lezot lekol parey La Misère, Perseverance e Pointe Larue in konmans annan bann lekip serye ki pe pratik sa sport. Pour gard bann zenn enterese, fodre annan konpetisyon pour zot. Se dan sa laliny ki federasyon in organiz en tournwa dan format lig pour bann lekol segonder. La sis lekol, sa i Pointe Larue, La Misère, Anse Boileau, Beau Vallon, Plaisance e Perseverance pe partisipe, sirtou la ki bann zenn i dan vakans. Parey nou ti'n fer tou bann lekol, nou annan sis lekol ki pou pran par, be prezan ki'n arive nou bezwen tir trwa akoz sa kwa pou nou tro bokou game. Prezan sa trwa ki zwe la, sa trwa in zwe de round. Ok? Prezan la, next time, sa lot trwa ki pou vini la, pou zwe zot de round, apre la nou pou antre dan en sel final. Eski i difisil pour fer tournwa konpetisyon dan vakans, akoz mon krwar letan lekol i annan bokou plis marmay ki arive? Wi, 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 sanmenm sa nou pli gran defi sa, ler nou fer tournwa dan vakans, akoz ki arive, bokou marmay i bouze, konpran? Menm lannen pase nou ti fer training, nou pe regarde. Me ler nou balans nou kalandriye, nou fini, nou tonm dan vakans, prezan nou fini dir bann lekol, prezan bann marmay in fini aware. Bon, prezan la menm la ki ou a organiz bann problenm alor. Premye lazournen konpetisyon ti konpri trwa lekol selman, sa i Anse Boileau, Plaisance e La Misère. La konpetisyon ti zwe lo de round, vedir sak lekip i zwe de fwa kont kanmarad, e serten lekip ti mix, vedir ti annan fiy e garson ansanm. Evidan ki ti annan bann talan dan sak lekip, ki dan li menm i ensi ankourazan, vedir i annan serten relev. Lo kote konpetisyon li menm, Anse Boileau ti meyer dan le trwa lekol. La zot fini avek maksimonm pwen, sa i 12, apre kat viktwar. Sa lekip, anba direktiv lantrener Hervel Barra, enn bann meyer zwer hockey, i bat Plaisance 3-1 dan premye round e apre 4-1 dan dezyenm round. Kont La Misère, ti ankor de viktwar, 3-2 e 4-0. Donk, Anse Boileau i reste enn bann gran favori pour ranport sa tournwa. Ozordi ti konmsi ti pli bon ki bann lezot match. Nou'n gannyen, nou'n train byen dan weekend. E ou, Marion, vwar? Vwar, mon kontan, nou'n sorti premye. Ki preparasyon spesyal zot fer? Ki mannyer zot train zot? Nou train tou le Zedi, nou train for avek Hervel, nou coach. Plaisance, akote son de defet kont Anse Boileau, ti ranport son de match kont La Misère. Premye round, zot fer viktwar 2-0, e dan dezyenm round ti pli byen ankor, la zot ranporte 7-0. Donk, pour sa lekip Plaisance, ti 6 pwen apre premye lazournen. I gou, i konmsi i pli gou ki bann lezot sport. Ki preparasyon zot fer? Nou train. Se tou. Kalite training zot fer? Training anba SNBO. Pas, pas, atake. Apre fer ankor. Selman ozordi nou dezapwente en pe akoz pa tou nou bann zwer ki'n vini. Ok. Pour La Misère, zot pa ti kapab fer en viktwar dan premye lazournen sa tournwa, me toudmenm ti bon partisipasyon sa group zenn. Akote konpetisyon parey sa enn, Federasyon Hockey i annan lezot travay avek sa group zenn segonder. Bon, i annan bon pe nou annan marse pour zot, i annan konpetisyon. Apre bann lenterval ki napa konpetisyon, nou fer bann training. Nou anmenn tou bann segonder ansanm konman en lakademi. Nou train ansanm en fason ki nivo i mont preski tou ansanm. Mon termin nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.